ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله معاشر الكرام ااى حاضرين والحاضرات جماعه صلاه الصبح دي مسجد ابي بن كعب رضي الله تعالى عنه الحمد لله صبح ينكد ke-26 إنيه kita masih diberi Allah SWT kemampuan, kesempatan dan mudah-mudahan keikhlasan untuk sama-sama mendapatkan kebutuhan utama itu salat subuh dan insyaallah kita lanjutkan dengan salah satu dari bentuk zikir yang Allah sukai yaitu majlis al-ilm Mudah-mudahan beberapa saat di pagi ini menjelang terbit matahari Allah berikan kita keberkahan seperti yang didoakan Nabi. Allahumma barik li ummati fi buqurha. Ya Allah berikan keberkahan kepada umatku di waktu paginya. Semoga selawat dan salam kepada baginda Nabi alaihi salatu wassalam yang kita cintai yang kita rindukan bertemu dengannya dan mudah-mudahan cinta kepadanya membuat kita kokoh dan merasa ringan melangkahkan kaki mainkan tangan mengikuti sunnah-sunnah Nabi alaihi salatu wassalam semoga Allah mudahkan kita paham dan Allah mudahkan kita mengamalkan. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ila yaumil liqa'. Masyar kiram, kembali kita mengaji bersama Imam As-Sabuni rahimahullah ta'ala di dalam kitabnya Aqidatul Salaf Ashabil Hadis akidahnya as-salaf dan para ahli hadis. Kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah SWT. Eh, kembali kita ingatkan di antara tujuan kita membaca kembali kitab ini karena tidak sedikit fitnah ya. ingin memutus mata rantai ahli sunnah dengan mengatakan istilah as-salaf ini istilah baru yang dibangkitkan oleh Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah yang hidup di abad ke-7 ini Imam hidup di abad ke-5 ke ya, ke di abad ke-5 mana dulu abad ke-7 pada ke-5 Hah? Tergantung hitung dari atas tu di bawah, buat eh? <laughs> ya. Yeah. Jadi ada yang klaim, memang klaim itu kedustaan itu sangat mudah untuk di karena kata orang Arab hablul kadzibi qasir. Tali dusta itu pendek. Ya. Betapapun orang nanti berteriak-teriak, berkoar-koar bahwasanya akidah ini baru dibuat oleh Wahabi misalnya, insyaallah. Kalau orang dah ngaji sampai ke Sahih Bukhari, Sahih Muslim, al-kutub Al-Mu'tamadah akan tahu sendiri bahawa ini adalah akidah yang langsung dari Nabi alaihi salatu wassalam. Kecuali ahli ta'wil yang memalingkan makna kalimat dari yang asli. Mengira bahawa itulah manhaj Nabi. Seolah-olah Nabi itu selalu berbicara tak langsung dipahami. Nabi cakap pakai bahasa bahasa apa? Bahasa-bahasa simbol bukan bahasa-bahasa yang dipakai pada umumnya. Di sinilah punca kesesatan itu bermula. Semoga Allah jauhkan kita dari subuhan ataupun dari syahwat. Amin ya rabbal alamin. Qala rahimahullah qawluhum bis sifat. Yaitu pendapat mereka atau mazhab mereka fi sifat dalam masalah as-sifat. As-sifat di sini Maksudnya tentu saja sifat Allah Tabaraka wa Taala. Jadi alif lam lil ahdi az-zihni Iaitu tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa Taala. Karena ini bagian yang tidak dapat terpisahkan dari akidah seorang muslim. Bagaimana dia meyakini tentang Allah Tabaraka wa Taala? Sebab salah-salah kalau tidak apa namanya? Kalau salah-salah dalam meyakini bisa-bisa kita bisa-bisa kita minimal melakukan bid'ah dalam akidah dan berbuat bid'ah dalam akidah adalah membuat kita berdosa dan bisa saja kita karena keyakinan yang salah bisa saja menyekutukan Allah atau menyamakan Allah dengan makhluknya maka masalah akidah ini mesti nak hati-hati dan mesti nak teliti dan tidak ada yang lebih hati-hati dan lebih teliti dari Nabi Alaihissalam. Makanya ambillah akidah itu dari Al-Quran dan Sunnah Nabi, bukan berdasarkan keedah-keedah buatan manusia yang tak di, yang tidak didukung oleh dalil-dalil yang benar dari Al-Quran dan Sunnah Nabi Alaihissalam. Maka keedah itu kan baru lahirnya. Kan antum bilang juga bahawa bahawa kayak yang apa namanya yang tua-tua didahulukan. Kan ketika dia bilang antum baru baru lahir kemarin sore kan itu ya. Kalau Al-Qur'an sudah sejak awal sudah ada dan para sahabat memahaminya langsung dari Nabi alaihi salatu tanpa bertanya dulu kepada Syekh Aristoteles atau Socrates atau lain-lainnya baik secara langsung ataupun tidak langsung. Langsung dipahami oleh mereka dari Nabi alaihissalatu apa yang harus diyakini. Kalaulah dalam masalah hukum kita harus teliti. Ini halal atau haram. Maka dalam masalah keyakinan harus lebih teliti. Karena masalahnya berkaitan dengan zat yang maha suci. Allah Taala tak boleh meyakini kecuali yang diberitakan oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyil al-kiram ni rahmati Allah. Berkata beliau, Wa kathalika yaqulun. Seperti itulah mereka mengatakan fi jami'i sifat allati nazala bi al-Quran. Semua sifat-sifat. Semua sifat. Ya, tidak semua sifat-sifat ya. Ini rancu ni kalau semua sifat-sifat. Semua sifat. Ya, ya? Semua sifat yang al yang turun Al-Quran menyebutkannya nazala bi dzikrihal qur'an sifat yang turun al-qur'an menyebutkannya wa waradat bihal akhbarus sihha dan datang dengannya atau datang membawanya al akhbar khabar khabar maksudnya hadis hadis karena hadis disebut juga dengan khabar hadis disebut dengan asar disebut dengan as sunnah dan disebut dengan al as-sunnah, al-hadis, al-khabar, al-athar, as-sunnah itu sah. sama maknanya secara umum. Secara umum. Masyarakat kiram dirama. Yang datang membawanya al-akhbarus siha. Berita-berita yang sahih. Kalau kita yang sahih, yang tidak, ya tidak. Tapi kalau yang sahih, berarti pasti harus diyakini. Kalau tidak, tidak seperti sebagian ahlu al-bidah mereka mengatakan khabar atau hadis-hadis itu mesti dulu qat'iyus subut dan mesti qat'iyus dalalah. Yang qat'iyus subut pun dijadikan juga zani adalah dan seterusnya akibat keedah-keedah yang dibuat tidak sesuai dengan fakta dan keadaan yang sesungguhnya yang diyakini dan diriwatkan dari Nabi SAW. AS. Ma'asyirah kiram dirahmati Allah. Jadi demikian itulah seperti yang kemarin dia contohkan tentang Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan kepada iblis alai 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 salam alaiha, alaihi rahmatullah ketika iblis tak mau sujud kepada Adam qala ya iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai apa yang membuat kamu tidak mau sujud kepada Adam yang aku ciptakan dengan dua tanganku. Nah, dua tangan, dua tangan. Seperti apa? Tidak tahu dan menanyakannya adalah sesuatu yang baru dan dilarang seperti kata Imam Malik rahimahullahu taala. Ma'asyiral kiram dirahmati Allah. Nah, seperti itulah perkataan para ulama-ulama as-salaf dan ashabul hadis yang seperti yang datang dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW yang sahih minas sam'i seperti as-sama yaitu sifat Allah yaitu sama wal basar dan basar sama artinya mendengar wal basar melihat wal ain dan sifatnya yaitu mata wal wajh jadi mereka as-salaf tak membedakan sifat yang sifat uh, zatia dengan sifat fi'liyah khabar yang tidak dibedakan oleh mereka. Semua yang datang dalam Al-Quran dan sunnah Nabi yang sahih mesti diyakini dan diisbatkan. Maka beliau contohkan minas <tutuk> sam'i yaitu sama mendengar wal basar melihat wal ayn dan mata sama basar itu sifat fi'liyah kan sedangkan al Ain itu sifat za zatiyah khabariyah. Ini mulai pakai istilah lagi nih. Kau muslimah dan muslimat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya ingatkan kembali, lahirnya kaedah-kaedah atau ilmu-ilmu alat dalam ilmu apapun termasuk ilmu akidah. Bukan karena ilmu kita lebih hebat dari sahabat, tidak. Tetapi karena ilmu kita dah mulai rusak, maka perlu alat untuk perbaikinya. Lewat ya. Jadi ketika tongkau-tongkau kita, kalau orang yang patuh aturan lalu lintas dengan garis cukup. Tapi kalau kita yang tongkau-tongkau ini, pakai hah? pakai pembatas, pakai pagar. Kalau perlu dikunci mati ke gembok. Gitu. Kenapa? Kalau garis tetap diinjak-injaknya. Hah? Kadang-kadang lebih patuh dari kepada garis yang dibuat oleh sinar matahari daripada yang dibuat oleh oleh polisi. Ya. Jadi lampu merah karena ada apa namanya garis marka jalan di sini. Ya, ini lampu merah nih. Di sini marka jalannya. Tapi di depan sana ada bayang yang dibuat oleh matahari. Jembatan layang di atas. Akhirnya mereka berhenti di atas setelah lampu lampu merah. <laughs> Kau muslimin apa, apa sebab? Sebab semuanya ahli ijtihad yang di jalan itu. Semuanya ulama mujtahid di jalan itu ya selama tidak terjadi kecelakaan boleh dilanggar itu selama tidak haram boleh di, dilewati itu masalahnya akhirnya kaum muslimin dan muslimat dirahmatullah akibat rusaknya ketaatan rusaknya keyakinan rusaknya kepatuhan sehingga keedah-keedah dan alat semakin banyak nahu tidak ada saraf tidak ada balau enggak ada sebab apa mereka tidak perlu alat memperbaiki dulu tapi setelah bahasanya rusak di perkotaan, di dunia Islam, di perkotaan Arab dulu, abad ke, paruh kedua, abad kedua dah mulai rusak. Dan di pedesaan, di bawah ini, rusak di paruh kedua abad ketiga, akhirnya lahirlah ilmu-ilmu yang disebut dengan ilmu nahu, ilmu sarab, ilmu dhabd, ilmu tashkil, ilmu tajwid dan seterusnya. Masya kiram, itu bukan kerana hebat kita. Karena banyaknya rusak. Karena banyaknya rusak kita. Makanya perlu istilah-istilah. Masyarul kiram dirahmati Allah SWT. Jadi lahirnya istilah kemudian hari. Kalau orang dulu misalnya paham Tauhid. Terbagi tiga. Karena setiap hari, setiap rakaat salat membaca. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rububiyah. Sah? Ya. Ar-Rahmanir-Rahim. Asma dan sifat. Maliki yawmiddin. Ha. Masuk asma dan sifat dan masuk rububiyahnya. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'id Maksud Tauhid ulu? Iya. Nah, di saat orang tak paham lagi, diasangkanya Tauhid tinggal rububiyah asal tak mengakui ada pencipta selain Allah dah bertauhid 100%, akhirnya lahirlah keadaan-keadaan pembagian Tauhid menjadi tiga. Sahabat tak perlu itu. Mereka langsung paham. Makanya mereka ketika diingatkan oleh Nabi SAW, ketika melewati suatu pohon yang dulu tempat menggantung pedang oleh orang-orang musyrikin, supaya pedangnya sakti, maka diingatkan oleh Nabi SAW, apakah kalian ingin seperti Bani Israel minta ke Nabi Musa ija'lana alihah ilahan kamalawak? Alihah? Apakah kalian nak ngambil sembahan, bukan Rab katanya, ilah, berarti uluhiyah. Mereka eh, dikhawatirkan jatuh pada syirik diunuhiyah Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau syirik di penciptaan, di rububiyah itu jarang terjadi, jarang. kaum musyrikin rata-rata beriman pada Allah Subhanahu wa taala tapi musyrik. Jelas? Kita tahu bedanya antara musyrik dengan kafir? Hah? Kafir memang 100% dia tolak. Tidak bertuhan sama Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau musyrik dia ada bertuhan sama Allah tetapi menyekutukan Allah dalam ibadahnya. Ini yang tak disadari banyak umat Islam. Maka lahirlah Syekhul Islam, Syekhul Islam untuk menjelaskan, oh ada tauhid yang kalian lalaikan. Maka dibagilah menjadi tiga, tiga bagian. Ini bukan Trinitas. Kalau oh, Trinitas kan bukan itu. Makanya hati-hati, ucapkanlah. -hati, Makanya baca Al-Fatihah, pahami, hayati. Jangan dibaca hanya sekedar menghiasi bibir dan pemanis kata Nase salamat Sama Taala afiat kaum jelas ya lahirnya keada-keada bukan kita-kita hebat dah demi Allah tidak makanya kaum muslimin dan muslimah dirahmati Allah hebatnya mereka dulu tidak dengan keada hebatnya karena mereka paham dan langsung paham tanpa alat jadi ibarat mesin mobilnya langsung starter tanpa pakai pakai pancing dulu tidak pakai pancing-pancing dulu kalau kita terpaksa pancing dipancing pun tak kena pun Dan puas mancing dah tak masuk juga. Dia buat keadaan dia. Apa sampai nanti alat-alat banyak. Tak hidup juga mesinnya. Apa sebab? Sudah mulai ru, rusak. Karena ilmu sudah banyak yang ditinggalkan orang. Malah itu kaum muslimin dan muslimah al dirahmati Allah. Sekarang beliau menyebutkan bahawa akidahnya as-salam, ashabul hadith. Berketika mereka menetapkan as-sama wal-basar. Mereka juga menetapkan al-ain yaitu mata. Apakah sebab mereka setapkan? Ada dalam Al-Quran dan ada dalam hadis Nabi alaihi salatu wassalam. Dan Nabi diutus Allah untuk menjelaskan. Untuk menjelaskan. Maka carilah penjelasan dalam hadis-hadis Nabi alaihi salatu wassalam. Maka ketika kita tidak temukan al-ain dalam hadis Nabi kecuali makna al-ain yang kita fahami langsung, maka kita paham bahawa ain yang dimaksud oleh Allah tabaraka ta'ala dalam kitabnya dan ain yang dimaksud oleh Nabi alaihi salatu wasallam dalam hadis-hadis yang sahih sampai kepada kita adalah ain yang seperti yang dipahami oleh orang Arab dengan aslul lughah wa wad'ul lughah yaitu mata Ma'asyiral kiram dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala demikian juga wal ilm dan ilmu wal quwwah kekuatan wal qudrah

wal farah gembira dan dan ketawa wagairih dan sifat-sifat yang lain semua yang datang Al-Qur'an dan hadis yang sahih sampai kepada kita itu diyakini apa adanya oleh As-Salaf dan ashabu as Al-Hadis bukanlah bikinan Syekhul Islam Utsaimin apalagi bikinan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ini akidah lebih dulu ada lagi yang lebih dulu dari penulis ini kalau bukanlah karena kita banyak mentawil, maka akan kita temukan Imam Ash-Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Malik berdasarkan hal seperti ini. Cuma kenapa tidak banyak masa waktu itu ditulis? Karena di zaman mereka belum banyak yang belum banyak yang yang rusak sehingga alat tak perlu banyak dulu. Jelas. Tapi kalau semakin banyak rusaknya perlu banyak alat. Dulu orang sakitnya tak banyak, sehingga tak banyak rumah sakit. Betul kan? Tak banyak alat-alat medis. Sekarang alat medis tak tanggung-tanggung banyaknya. Apa sebab? Penyakit semakin. semakin banyak. Bukan karena kita semakin sehat tidak. Kalau percaya kita lebih sehat dari orang dulu atau orang dulu lebih sehat dari kita. Orang dulu lebih sehat Ini contohnya. Ini contohnya masalah orang dulu ini. Jelas kan? Coba bandingkan. Awak dah tidur, berkaru, yang dia belum tidur lagi. Awak belum bangun, dia sudah bangun. Ya Pak ya? Eh? Mohon maaf ya. Yang denda saya Pak. Ya, karena Bapak satu-satu paling tua sini. Nah, jadi mereka-mereka, eh, apa sih? Dona. Itu sehat juga Masya Allah. Jadi orang-orang dulu itu tahan-tahan. Umur tujuh puluhan seperti umur lima puluhan. Kalau kita akhirnya, tapi saya termasuk orang dulu nih. Ya, tentuannya orang sekarang. Nah, kalau kita sekarang umur 30, sudah macam umur 50. Anda kawan umur waktu itu ke 30-an masih bisa. Diperiksa selnya ternyata umur selnya sudah 53 tahun. Ya. Kalau Alhamdulillah umur 50, selnya masih 40. <laughs> Muslimin masih -muslim adi rahmati Allah. Saya belum tes lagi. Ada yang tes silahkan, tidak masalah. Insyaallah lebih mudah dari dari umur insyaAllah. Baiklah, kaum muslimin, dan muslimat. Jadi ketika banyak kerusakan, banyak alat yang dibutuhkan. Makanya, lahirnya ilmu-ilmu alat, kawaid fiqhiyah, kawaid usuliyya, kawaid logawiyah, kawaid balagiyah, syairi dan sebagainya bukan karena hebat, kita butuh alat itu dulu baru bisa seperti mereka. Kadang tidak juga. Saya seperti mereka? Mendekati pun kadang, -kadang tidak. Jadi banyaknya alat belum tentu. Makanya kaum muslimin dan kita tidak terlalu membanggakan alat. Kita lebih membanggakan hasil yang dihasilkan daripada daripada. Kalau tanpa alat berhasil mana lebih bagus? Pakai alat atau tanpa alat? Kalau bisa tanpa alat. Makanya orang Arab lebih hebat bahasa Arab daripada orang Ya. Serius ini. Mana lebih hebat bahasa Arab? Orang Arab atau orang Indonesia? Ya orang Arab. Tapi kalau memainkan alat, mana yang hebat? Indonesia memang. Makanya kalau muslim dan muslimah tidak mesti yang punya alat lebih banyak, lebih hebat. Betul? Lebih bagus mobilnya. Buktinya abang bengkel mobilnya <laughs> mohon maaf ya, abang bengkel mobilnya biasanya mobil-mobil butut. Tapi yang tak punya bengkel mobil mewah. Jelas? Jadi ada orang yang tanpa alat, orang-orang Arab badui, paham dari kita akidah daripada kita sendiri yang sudah belajar ilmu-ilmu alat ini. Jelas, Pak? Makanya ketika mereka baca ayat, Al-Hakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalau kita baca, mengantarkan ke peristirahatan terakhir. Dan profesor kita itu. Orang badui itu tak belajar sama sekali. Dia paham bahawa kuburan bukan peristirahatan terakhir. Tapi, awal menuju akhirat. Maka ketika dia dengar ayat Alhakum takathur hatta zurtumul maqabir dia faham. Wallahi latub asunna kalian demi Allah pasti akan dibangkitkan kembali. Berarti bukan per terakhir. Tapi kita masalah dengan titel C baris mengatakan kita mengantarkan saudara kita ini ke tempat per terakhir. Apa sebab? tidak memahami makna perkataan Allah tadi. Walaupun punya banyak alat. Punya banyak alat keedah-keedah yang dimiliki. Jelas Pak? Ha? Jelas Pak? Jelas? Alhamdulillah. Jadi makanya sahabat tidak banyak alat dia. Karena sehat-sehat. Kita belakangan perlu alat karena sakit. Banyak yang sakit. Sehingga kita lebih banyak. Oh ini alat saya rah. Lengkap semuanya. Tapi pas diujikan, tidak jalan akidahnya. Allah mustahil. Kau muslimin dan muslimah dirahmati Allah. Walparah, wal parah, wal wa gairiha. Yaitu gembira, ketawa dan selainnya. Wah ini musabbiha antum. Antum mentasbih Allah. Tunggu dulu. Antum yang mentasbih. Kalau kita tidak mentasbih. Sebab kita punya ayat. Laisa kamithnihi syai'un. Lalu kita katakan. Pasangkan semua sifat ini. Laisa kamithli ainihi ainun. Tidak ada yang semisal matanya mata manapun. Laisa kamithli yadihi yadun. Tidak ada tangan yang serupa dengan tangannya. Laisa kamithli dahikihi dahikun. Tidak ada ketawa yang semisal ketawa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa laisa karidahu ridhan. Tidak ada yang seperti rida Allah, rida siapapun. Wa laisa kamisli kalamihi kalamun tidak ada yang semisal kalamnya kalam manapun walaisa kamitsli qaulihi qaulun tidak ada satu pun perkataan serupa dengan perkataan Allah kalau ini ini kaidah yang Allah sudah yang Allah sendiri yang turunkan kenapa kita tambah kaidah-kaidah lain oi oh, kalau kita tetapkan tangan bagi Allah berarti sama dengan tangan makhluk antum sudah menyerupakan Allah dengan makhluk akhirnya antum menolak itu dengan alasan tanzih kalau kita tidak kita paham dan mengerti bahawa Allah lebih tahu bagaimana menyucikan dirinya daripada kita. Bahawa Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam lebih hebat dalam menetapkan sifat bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada kita. Maka contohlah dan terimalah apa yang ditatangkan yang datang dari Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam dengan memakai alat-alat. Kalau mesin baru, penjual juga alat, Pak. ini mobil bapak ini mau baru pak, cuman saya harus bongkar dulu mesinnya, mau enggak? mau? Okay. antum beli mobil, apa mobil itu? Saya beli mobil baru gitu. Saya bilang antum karena saya tidak pernah beli mobil baru itu sampai sekarang belum. Masih tidak tahu merasa. Andainya antum beli mobil baru, harganya mahal. Ya, apa mobil? begitu ya. Masih oh, baca lagi ya. Mobil baru. Tiba-tiba antum dipanggil oleh tukang apa? Tukang apa namanya? Apa namanya? Orang bengkel. Pak, mobil bapak ini harus saya bongkar mesin dulu. Mau? Kalau tidak, tidak sah jalan di mesin jalan ini. Harus lewat mesin. Mau? Saya tidak mau. Makanya kalau ada al Quran, ada hadis, saya tidak perlu lagi keadaan itu. Tidak perlu lagi. Dengan syarat saya paham bahasa bahasa Al-Qur'an, bahasa hadis Nabi alaihi salatu Jangan paksakan mesin masih sehat harus bongkar mesin dulu. Harus lewat lewat harus lewat bengkel dulu, Tidak. Jelas ya. Mobil baru lewat bengkel dulu. Hah? Saya tidak tahu, makanya saya, saya nanya sama antum tadi. Mobil baru, boleh baru boleh jalan harus lewat bengkel dulu. Bongkar mesinnya dulu, bongkar interiornya dulu, bongkar lampu-lampunya dulu, gitu ya? ada paling dites saja hidup alhamdulillah gitu ya kemudian lampu ah hidup AC hidup ah, tinggal nomor polisi ah belum diurus ah, itu aja yang diurus Kan? nomor apa? polisi kalau nomor polisi mobil baru kan lebih mudah daripada yang lama ya iya yeah, karena yang lama banyak mati pajakan <laughs> kalau yang baru-baru memang belum ada pajaknya Allah mustahil Kau muslimin muslimat dirahmati Allah SWT. Maka indah sebenarnya kalau kita pakai mesin baru. Yaitu langsung turun dari Allah dan ditelaskan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kalau sudah masuk bengkel, mobil baru asal masuk bengkel. Walaupun ada rekomendasi bengkel, naik harga atau turun harga? Serius ini saya? Ada tanya lagi, itu beli mobil baru kan saya tidak? Kalau mobil baru sudah masuk bengkel, dibuat surat keterangan, sudah di <gazis> opname mobil ini, sehat walafiat. Setelah itu antum awalnya beli 480 juta. Naik tak harganya 485 juta? Enggak, turun apa naik? Turun harga. Makanya ayat Quran selalu turun harga gara-gara kita masukkan bengkel. Bengkel enggak profesional pula. <gusuk> ya, bengkel Alibaba. <gusuk> Tahu bengkel Alibaba? Bengkel coba, coba. Bongkar mesin, boleh lebih bautnya. <laughs> Allah musta'an. Jadi, kaum Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah, makanya ambil akidah seperti as-salaf itu. Seperti as-salafus-salih tanpa alat. Ya, tanpa alat. Apalagi alat ini tidak ada lisensinya dalam syariah. Tidak ada lisensinya dalam syariat seperti alat yang dikampanyekan bahawa semua sifat Allah mesti dilogikakan. Kalau tak masuk logika harus ditolak. Ini tidak ada lisensi dalam syariat. Tidak ada. Yang ada adalah bahawa seluruh yang datang dari Allah dan Rasul pasti benar. Asal sahih dan bila bertentangan pasti akalnya yang tidak. Ini yang benar. Akalnya yang kurang. Akalnya yang dangkal dan akalnya yang tidak sehat. Oleh sebab itu, biar sehat, akal ditundukkan pada wah, wahyu. Jangan gara-gara akal tak sehat, wahyu disakitkan pula. Jelas ya? Eh? Mau tak? Nanti besok beli mobil, bawa ke bengkel. Mau? Bengkel tepi jalan. <g mitad> Langsung turun harga itu. Allah mustahil. Jangan kan masuk bengkel tahun-tahun muslimin. Antum beli mobil baru di showroom, habis itu bawa ke rumah. Pakai mobil wings. Tahu wings? mobil apa gendong. Digendong mobilnya pulang. Tak pernah gendong mobil. Mobil-mobilan ada kan? Nah, digendong mobilnya, tak diisi bensin pun tak dihidupkan. Naik harga apa turun harga? Langsung turun. Ah, yang punya mobil baru paham nih. <laughs> <laughs> I, yang punya mobil baru paham. <laughs> awak mana paham awak? Kau muslimin atau muslimat? Ini yang dirahmati. Langsung turun harga. Kalau antum beli 500 juta, Lalu mobilnya digendong sampai ke rumah, depan rumah. Tak hidup, tak ada kilometer bergerak sama sekali. Insya Allah harganya langsung turun. Makanya jangan dimain-mainkan wahyu ya, kaum muslimin. Kalau dimain-mainkan nanti turun harganya. Allah musta. Akhirnya wahyu itu tidak lagi kecuali sekedar penguat. Bukan asal yang dijadikan landasan. Hanya sekedar kalau sesuai diterima, kalau tidak di, disuruh minggir, dijauh-jauhkan. Di apakah yang penting harus logika dulu. Ini bukan bengkel resmi, tapi bengkel Ali Alibaba. Nah, baru dengar istilah Alibaba ya? Eh? ini. Kalau di sana begitulah kalau orang coba-coba terhadap sesuatu ndak ahli disebut Ali Alibaba. Itu istilah yang masyhur. Karena Alibaba itu suka coba coba-coba <laughs> kadang konyol kadang Allah mustaan. Kaum muslimin muslimat dirahmati Allah. min ghairi tashbihin li syai' min zalik kita menetapkannya ain mata yad tangan sama pendengaran basar penglihatan kalam perkataan min ghairi tashbihin tanpa min tashbih tanpa menyerupakan li syai' min zalik satu pun dari sifat itu bisifatil marbubin al makhluqin tak kita serupakan sedikit pun dengan sifat-sifat makhluk yang Allah ciptakan. Jadi makanya seperti tadi, leisa yadun leisat kalian yad. tangan yang tidak seperti tangan, ainun leisat kalain yaitu mata yang tidak seperti mata yang kita ketahui bersama. Tapi mata, ya mata. Seperti apa? Laisa kamislihi syai'un. wa huwa as-sami'ul basir. Jadi kaidah ini atau ayat ini ini jadi rebutan juga ya antara ahli sunnah wal jamaah. Antara ahli sunnah wal jamaah. Nah, semuanya ngaku ahli sunnah wal jamaah. Tentu saja yang menentukan bagaimana sikap kita pada sunnah dan pada jamaah atau kaum muslimin. Masyarakat yang dirahmati Allah. Tanpa menyerupakan satu pun dari sifat itu dengan sifat makhluk bal yantahuna fiha ila ma qalahu Allah tabaraka ta'ala mereka cukup dengan apa yang Allah katakan tangan tangan tak diserupakan baik wa qalahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam dan cukup dengan apa yang disabdakan oleh rasulnya sallallahu alaihi wasallam min ghairi ziyadatin alaihi tanpa ditambah wala idafatin tanpa disisip ilai wa la takyifin lahu dan tidak pula menvisualisasikan Membagaimanakan, mengkifiatkan wa la dan tidak pula mentasbih menyerupakan wa la tahrifin dan tidak pula dipalingkan maknanya wa la tabdilin dan tidak diganti-ganti wa la taghyirin dan tidak dirubah-rubah wa la izalatin lafdil khabari dan tidak pula menghilangkan lafaz khabar Amma ta'rifuhu al-arab dari makna yang dikenal oleh orang Arab, sada asalnya. Wa tada'uhu alayhi bi ta'wil munkar dan dari makna wad' asli yang dikenal orang Arab dengan takwil yang tidak dikenal. Contoh. Ini eh, contoh ya, tapi jangan tersungging lah. Nah itu. Contoh istawa dalam bahasa Arab aslinya dikenali oleh orang Arab. Silakan buka kamus manapun kecuali yang sudah terkontaminasi dengan pemahaman Mu'tazila. Istawa maknanya pasti ala wartafa. Tinggi tinggi. Itu makna istawa. Lalu dipalingkan dengan makna istaula supaya sesuai dengan akal. Ini akal tongkau ini ya. Kau muslimin dan muslimat. Silakan cari dalam kamus Arab yang asli. Ya bukan yang sudah terkontaminasi belakangan. Silakan. Maka istaula maknanya adalah as-saytara ala shayi qabla ayusatir alih. Yaitu menyesuai sesuatu sebelumnya tidak dikuasainya. Ini menyucikan Allah atau memburukkan Allah? Hah? Ada sesuatu yang belum dikuasai sebelumnya, sekarang dikuasainya. Itu mana is? istaula. Istaulat Ist Holanda ala Indonesia. Belanda menguasai Indonesia. Sebelumnya belum dikuasai. Kalau mana ini yang dipakai kaum muslimin? Istawa alal arsh ar-rahmanu alal arsh istawa Allah yang maha istawa alal arsh dengan makna menguasai arsh dalam bahasa Arab yang asli berarti sebelumnya Allah tidak menguasai arsh. Ini pelecehan atau pemuliaan? Pelecehan. Maka ta'awuz kepada Allah ya. Ta'awuz daripada melecehkan Allah tabaraka wa taala. Niat baik boleh. Niatnya memang baik menyucikan Allah tapi salah pilih karena tidak mengikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi katakan ya dun ya ya. bagaimananya kita tidak dituntut mengetahui kecuali yang disampaikan kepada kita oleh Nabi baik berupa Al-Qur'an maupun sunnah Nabi alaihi salatu wasallam. Ma'asyiral kiram rahmatillah. Oh, ada tercongang nampak semua. Ha? Ada yang aneh. Ya? Ya, jadi memta'wilkan istawa dengan istawla berakibat melecehkan Allah Taala. Seolah-olah Allah sebelum itu tidak menguasai haras. Lalu siapa yang menguasai dulu? Panjang pertanyaannya. Pak. Oleh sebab itu, istawa wa'ala. Jelas? Jelas? dan inilah yang dipermankan Allah disabdakan oleh Rasulullah Sallallahu Sallam. Tapi kalau dibuat berdebat panjang ni pak, ya akan ada debatnya ni biasa. Antum baca nanti kita kita ilmu kalam banyak jawabannya nanti. Ya kalau kalau antum tak paham ilmu kalam, ya tak paham sunnah dulu tak usah pakai ilmu kalam. Sebab nanti langsung kelam itu. Ya langsung kelam. Kalau dah masuk ke situ sunnah itu hilang nanti itu hilang. Apa sebab subuhat itu sangat kuat. Hati ini lemah. Apalagi ilmunya tanggung. Tanggung. Jangankan kita yang tak pernah belajar. Kita yang sudah pernah belajar pun. Kadang-kadang mendengar hujah subuhatnya. Auzubillah, Puan yang palur isi. Nah. Tapi itu harus dipelajari juga. Karena kita harus menjawab. Yang menjawab berbagai subuhat. Allah musta'an. Kalau antum tidak kuat, biarkan aku aja antum takkan kuat ya. Nah, kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Memang perlu takhasus. Makanya tidak sama tidak semua orang yang belajar mantik itu dilarang. Yang dilarang itu adalah para pemula atau orang yang tidak perlu kepadanya. Tapi kalau para ulama yang harus menjawab berbagai syubhat, ya harus paham pemikiran ahli-ahli ahli-ahli ya kalau nak menolak syubhat harus paham cara berpikir ahli subuh. Nah, jelas ya. Bukan berarti antusnya, nak paham pencuri, belajar dulu mencuri. Tidak. Maksudnya mempelajari strategi para iya yeah. kan? Jelas tidak Misalnya, orang-orang yang bertugas di pemberantasan korupsi. Dia tahu enggak cara korupsi? Tahu. Kalau enggak, gimana dia meneliti? Tahu dia strategi Gimana seseorang akan jadi kok hafal dia undang undangnya? Apakah dia korupsi juga? Antum langsung curiga juga dengan iya. <guruh> <tuh> <tuh> iya, asalnya dia tidak korupsi. Nanti kalau dia korupsi ada lagi ahli korupsi yang yang tahu. Ternyata pemeriksa juga <tuh> ternyata korupsi juga karena dia paham cara korupsi. Oleh itu kaum muslimin muslimat hati-hati memang. Kalau antum bukan pemeriksa, Anda usah belajar bukan <laughs> bukan pemberantas korupsi ndak usah belajar ya, korupsi ndak usah belajar itu memang antum ndak butuh kalau antum kalau antum belajar juga nanti akhirnya antum yang korup korupsi sama para polisi mesti paham strategi para pen, pencuri Ya ada polisi sini ndak ditanya <laughs> Ya, ahli kriminal. Paham tak dia kriminal? Tidak paham ya. Terus bagaimana dia menyalahkan orang nanti kalau tidak paham. Dia belajar itu strategi para pencuri itu. Tapi apakah dia pencuri? Nah, belum tentu. Percaya juga rela. Ya. Antum nundu nundu nampaknya. <laughs> iya. Memang resiko memang resiko besar ketika kita harus menghadapi masalah-masalah besar. Kalau antum tidak kuat maka cukup di masalah-masalah. kecil saja. Jangan ikut-ikutan masalah besar. Sebab masalah besar kesalahannya besar. Kalau masalah kecil kesalahannya kecil. Jadi jangan besar dulu sebelum. Iya <laughs> jangan besar dulu sebelum menjadi orang besar. Sebab nanti antum bisa ibaratnya gombong-gombong tuh gombong-gombong. Apa gombong-gombong sih? Balon, balon, balon itu kalau kebanyakan angin Meledak dia, pecah Makanya Makanya jangan isi balon kecil dengan angin Besar Jelas Buat contoh ya Baik Jadi tidak ada Tahrib dan takdir dan tidak perubahan Dan tidak merubah Menghilangkan makna asli Yang orang Arab langsung memahaminya coba akan bertentangan Ke edah. ketika bicara tentang ilmu al kalam al kalamu dalam nahwu ya dan ilmu kalam al kalamu hu al-lafdhul murakkabul mufidu bil wada lalu sekarang setiap berita tentang Allah bukan bil wada lagi harus dipalingkan dari mana asli contohnya tadi ketika dipalingkan akhirnya melecehkan Allah taba raka wa taala bukan justru menyucikan Allah subhanahu wa taala masyaallah kiram dirahmati Allah Memang bersama antum ni asyik gitu. Ngantuk hilang, Ya sudah. Ya. kan? ilang, waktu begitu cepat pergi. Tak terasa. Memang nikmat hidup bersaudara. Masya Allah. Gimana kita teruskan? Masih panjang sih? Baik. Insya Allah. Antum malam ngantuk sila tinggal. Kita teruskan. Nah. Kala rahimahullah ta'ala wa yujurunahu ala zahir dan mereka ahlul hadis as-salaf menjadikan makna ini dipahami dengan makna zahir. Makna zahir. Makna zahir kaum muslimin bukan istilah zahir dalam ilmu sufi tidak. Al-zahir itu adalah makna al-mutabadir ila zihin. Ketika disebut itu, itu yang terbayang langsung. Makna itu yang dipahami langsung. Itu namanya makna zahir. Itu makna zahir. Dan kita sudah sebutkan kemarin. Kenapa makna zahir? Karena Al-Quran berbahasa Arab yang menjelaskan. Andainya bukan itu yang mana ini maksud. Mesti ada karina, indikator yang kuat. Yang menunjukkan bukan itu makna yang dimaksud. Kalau misalnya antum hari Jumat an, mengatakan saya melihat singa khutbah hari ini. Tentu orang langsung paham. Karena antum sudah melihat orang. Tidak ada singa yang tidak ada singa yang khutbah. Berarti pasti singa singa podium. Kalau tidak singa padang pasir. Ya, saya dulu ketika pulang diundang ke depan para da'i. saya bilang saya terus terang ini agak gugup juga. Karena berhadapan dengan para singa podium. Cuma yang membuat saya bersemangat saya singa padang pasir. <laughs> Mana lebih garang? Singa podium, singa padang pasir. Kalau <laughs> senang. Eh, iya, awak mau main di Arab kan? Jadi awak singa padang pasir. Akhirnya terpukul juga mereka. Nganggu-nganggu. bahasa -nganggu, ya. itu. Jadi itu teori juga untuk memukau para singa-singa podium itu. Kalau ndak kan mereka biasa belajar rantang. Retorika hebat kan? Awak baru turun kan? Awak kan baru turun, baru tamat kan? Eh, Ustaz begini rupanya retorikanya kalah sama kita gitu, kan? Akhirnya saya siap pukau dengan bahasa tadi memang tuan-tuan singa-singa podium. Tapi ingat, saya singa padang padang pada Masyarakat kiram dirahmati Allah SWT. Wa yakiluna ilmahu ilallah ta'ala dan mereka menyerahkan ilmunya kepada Allah. Di sini nanti kalau ahli ta'wil ta lagi antum, ditakwilkan lagi. Makna, maksud, ilmunya, ilmu tentang maknanya. Kita tidak paham maknanya. Akhirnya, jadilah mazhab salaf itu mazhab tafwil. yaitu tak paham makna, tak paham kaifiyah. Subhanallah. Kalau tak paham makna, tak paham kaifiyah, bisa selamat. Bisa selamat. Padahal mereka menyebut bahwa as-salafu aslam. Dia bisa selamat. Orang yang tak paham, bisa selamat? Tak selamat. sih. Gimana nak katakan selamat kalau tak paham? Berarti maksud dari syekh di sini, ilmahu adalah ilmu al Bukan tafwidul makna. Karena Allah, perkataan Allah tak mungkin abas. Tak mungkin main-main. Lalu dia turunkan, Ar-Rahmanu <tuh>. alar arsh istawa. As-salab memahami bahwa istawa tak diketahui maknanya. Mungkin. Tiba-tiba antum paham. Dia mereka tak paham. Antum. Saya ulang lagi Pak. Saya ulang lagi. Dia rambut. Kalau dibaca ini oleh ahli kalam perkataan ini, yakni wa yakiluna ilmahu ila Allah, mereka mewakilkan ilmunya kepada Allah. Mereka akan mengatakan makna ilmunya adalah makna kalimatnya. Yet, tidak boleh diartikan dengan tangan. Sebab kita tidak tahu. Oleh sebab itu lebih selamat. Pokoknya yadun saja. Tak boleh diketahui bahwa yadun itu adalah dengan makna dengan makna tangan seperti yang dipahami oleh orang Arab. Pokoknya orang Arab tak paham lah. Tiba-tiba datang orang ajam belakang paham dia mana mana istawa itu. Yaitu istawalah. Subhanallah sahabat Abu Bakar tak paham tiba-tiba kita paham. Ini pelecehan atau penghargaan? Ini? Pelecehan lagi. Bahawa mereka hanya mentafwid makna dan hakikat, dan ini tak dikenal di as-salaf tetapi memang ahlu ta'wil suka men-ta'wil, perkataan Allah saja ditahrif, apalagi perkataan ula, ulama, Allah musta'am sebenarnya kalau kita kembali, ke alimnya di atas, paham kita bahawa mereka meyakini yadun yad, meyakini istawa-istawa, meyakini itu al, apa namanya al-hub, al al-mahabba, al-mahad al dahik, al-dahik, ya kan Cuman keifiyahnya yang kita tidak ketahui. Jadi kalau dibaca linia sebelumnya, paham bahwa mereka paham maknanya. Cuman keifiyahnya mereka tidak paham. Itulah makna perkataan saya di sini. Wa yakiluna ilmahu ilallah ta'ala. Mereka mewakilkan ilmunya kepada Allah tabaraka wa ta'ala. Wa yukirruna bi anna la ya'lamuhu ilallah. Dan mereka meyakini, mengikrarkan bahwa tidak ada yang mengetahui ta'wilnya kecuali Allah Allah tabaraka taala ta'wil maknanya itu ma yaulu ilaihi makna seperti apanya nah kama akhbar Allah anir rasikhin ilmi annahum yaqulunahu fi taala sebagaimana Allah memberitahukan tentang orang-orang yang rasikhin yang mendalam ilmunya bahawa mereka mengatakan dalam firman Allah warasikhuna fil ilmi yaqulun amanna bihi orang-orang yang mendalam ilmunya mengatakan kami beriman kepadanya kullu min indi rabbina semua itu datang dari sisi rab kami maksudnya Al-Qur'anul Karim ada ayat muhkamat ada ayat mutasyabihat mereka katakan kami beriman kepada semuanya karena semuanya datang dari rab kami wa ma illa ulul albab dan tidak ada yang mendapat pelajaran kecuali orang-orang yang berakal. Masyarul kiram yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kemudian saya melanjutkan wa ayatul kitabi wa akhbaru rasul sallallahu alaihi wasallam sahiha al munira an natiqa bi hadzihi sifat wa ghairiha katsiratun. Ayat-ayat Allah dan berita-berita dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sahih yang menerangi dan bawa cahaya. Yang mengucapkan sifat-sifat ini dan selainnya. Sangat banyak. Ya tulun kitabu bi ikhsa'iha. Kalau disebutkan semuanya. Kitab ini semakin panjang. Enam. Wa zikri tifaqi a'immatil milla wa'alami ala sihati tilkal al waridati fiha. Dan. Dan menyebutkan kesepakatan para imam dalam agama ini dan ulama'nya tentang kesahihan makna daripada berita-berita yang datang tentang itu wa aktsaruha mukharrajun bil asanid as sahiha sebagian besarnya diseluk, dikeluarkan diriwayatkan dengan sanad-sanad yang sahih fi kitab al intisar di dalam kitab al intisar wa syaratna fi awal hadzal kitab al ikhtisar dan kami syaratkan di awal kitab ini akan menyebutkan secara ringkas wal iktisar ala anna al miqdar dan cukup menyebutkan sebagian kecil dunal al tanpa banyak-banyak bi -banyak, riwayat al akhbar tentang riwayat-riwayat berita wa zikri asanid sahiha dan menyebutkan sanad-sanadnya yang sahih inda naqalatil athar menurut ahli-ahli periwayat hadis wa musannifil masanid al sahih al kibar dan para penulis kitab-kitab musnad -kitab yang sahih dan besar. Artinya, Syekh mengingatkan kita di sini bahwa ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi yang sahih sangat banyak tentang sifat-sifat yang disebutkan tadi. Cuman kita dalam kitab ini kata beliau tidak menyebutkan secara panjang lebar cukup menyebutkan sebagian mewakili sebagian besar yang lain insyaallah taala InsyaAllah akan kita sambung pada pertemuan selanjutnya. Dalam perkataan beliau, Al-Quranu kalamullahi gairu makhluk. Al-Quran adalah perkataan Allah yang merupakan sifatnya dan bukan makhluk. InsyaAllah pada pertemuan yang akan datang, kita tidak tahu karena Idul Fitri menjelang. Mungkin libur dulu selama, ya selama tidak tahu, titik-titik. Mudah-mudahan Allah berikan kita kesempatan untuk senantiasa mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan berbuah amal yang saleh. Amin ya rabbal alamin. Sampai di sini subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.